sonrisa de niño la dejé ver. Pero cada mañana ya se viene roto, como una ilusión encontrarte en cada mañana y darte de mi amor. Leo Dan, bonito tema, ¿verdad? Hoy es sábado 24 de marzo, se festejan los santos Epimenio, Catalina, Agapito y Rómulo. Para ellos, cordial saludo desde Romita, Guanajuato, México. Hasta el día de hoy han transcurrido 82 días, 283 por transcurrir de este año 2018, ya casi finalizando la semana número 12. Más dicho, finalizando la semana número 12, ya que mañana domingo inicia la semana número 13. Vamos a saludar a nuestros amigos que nos escuchan más allá de nuestras fronteras. ¿Y sabía usted que el polo sur es más frío que el polo norte? En el sur se han registrado temperaturas hasta de 90 grados Celsius, mientras que en el norte solo 70 grados. Esto se debe a que el polo sur es una gran capa de hielo sobre tierra firme y la del norte está sobre el mar, lo que ayuda a que la temperatura sea distribuida más mejor bajo el cielo, bajo el hielo, perdón. Bueno, amigos, vamos a continuar con más música, deseándoles lo mejor de lo mejor. Mañana se festejan los santos Braulio, Cástulo y Diego. Continuamos con la música aquí en La Morenita, tu radio. Algo de Sabo, ¿quién no recuerda este tema? Si no quieres ser mi amor, por favor, no me obligues a ser amor. Ya me dio que decir.
consiste en controlar a las luces de oro. Quizás él pueda lo que nunca pude yo. Solamente tengo mi corazón y esta canción. Y si Dios quiere que sea yo el destino de los dos, cambiando el tardar todo tu calor. Dame tu vida, dame tu amor. Si ya tienes un amor, de mi vida. Quiero que me sigas hoy. El otro ya no quiero más de mentiras. Y al de Dios que me decida a quien quiere el otro. Mi amor, tu amor, no me mires. Y no puedo ser tu ignoro. Nunca acabarás las montañas, porque yo te di todo mi amor, y eso es muy verdad. Me iré con el recuerdo de aquel mismo amor, aquel cariño nuevo que encontré yo en ti. Mañana será otro día, quiero volver a ti, tratando una ilusión.
Viene la tristeza larga de tanto llorar. Pero somos tan distintos. Es que creció con los siglos. Soy tu silencio.